Vawleicung Chin miphun khuazar mi vialte hna nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan Chin miphun caah sermi ka nei. Cucu hlanlio zongah ka chim tawnmi a si i kanmah ZBC Khrihfabu zongah ka chim tawnmi cu a si. Hi tuchun ah chim ka duh bikmi cu umtu ziaza le lungput kong a si lai. Number one, USA ummi kan si ah Canada, Australia, Europe kan si ah hin inn nan cawk tikah khin ka zuar ṭhan te lai ti ruahchannak he na cawk ding si. A pakhatnak inn na cawmi ah khin a zungzal num lai lo. America ram in kan chim si ahcun minung pakhat hi a nun chungah hin a tlawm bik voi li le a tam bik voi sarih voi ruk hi inn an i ṭhial ti si. Cucaah cun a hmasa bik inn kan cawk tikah khin kan zuar ṭhan in sa khan ka zuar ṭhan ti tikah a man hnga maw ti ruah bu te khan inn cawk ding si timi kha hmasa bik chim ka duh. Cun inn cawk ah pehtlaih tikah Kawlram bantuk, Lairam bantuk in a si lo. America ram cu a thianghlim, a nuam. Cucaah cun nangmah nih mah sang ah, mah veng ah naa ṭhial tikah khan nangmah ruangah sang, veng, lam a thurnak hnga lo hi nangmah ṭawng bak si. Nangmah ruangah numnak lam, numnak neighborhood thu hlah seh, a thiang tu thiang seh. Cumi phun cu Khrihfa kan si caah hin thianghlimnak lei zong in thiang te ding kan si. Cucaah cun midang nih mitkenmi ka si hnga lo hi biapi ngai si. Nangmah ruangah keimah ruangah a thiang tukmi sang veng lam kha a thur suak hnga maw ti kha ruah bu te nun ah ruah bu tein nun ding si. Thil zong hi khoika pawl phung si lo. A cheu chimi phun umnak sang le veng ka chaw tikah lampi ah hin ei einak maw tidur maw hlonh mi ka hmuh lengmang. Ka ka zoh tikah kanmah chin ṭhiamṭhek a si ko timi ka lang tuk caah ka dawtmi Chin miphun hna kan umnak sang veng ahhin thianghlimnak lei in zohthlon awk tlak si u si ti kha hika hin vun chim ka duh. Number two ah Pathian nih kan zaangfah i US cozah sinah aw kan umnak ram cozah ah hin rianṭuanmi rianṭuanmi kan tam pah cang kan tam pah kan tam pah cang. Cucaah cun na rianṭuanmi te kha ṭha te ṭuan ko law Chin miphun nisawh namneh bantuk um loin cu lawng si loin ani cu ka theihmi si tiah bawmh duh ngai. Na thei lomi kha a qualify ko natein bawm lo lo ti bantuk mun ah hnga lo kha biapi ngai si. Sianginn zong ah si ah, food stamp zong si ah, BMV si ah, cawza he aa pehtlaimi office ah rianṭuantu vialte nih hin phung le phai zulh le zulte rianṭuan law zeitluk in dah Chin miphun hi ka, ka nisawh hna lai, ka zomtah hna lai ti le lungput nei lo tein ka dawt khawh hna lai, ka bawmh khawh hna lai ti lungput nei bu tein cozah rianṭuanmi vialte sin zong ah hin chim ka duh fawn. Cun kan umnak kip ram ah hin holh kan thiam lo caah holhlet hi a hau tawng. Hi holh holh translate translator kan ṭuan tikah hin holhlettu pa um caah khan nangmah kha rian na hmuhnak si timi kha philh hlah. Holhlet ding um hna hlah sehlaw mah ah khan rian, rian na ṭuan lai lo. Cucaah cun na puan cawmtu hi holhlet ding an um ca kha si. Cucaah cun na thiam lomi holh kha Phaisa hmuh duh ruangah ka thiam ko ti hrim hlah. Ti hrim hlah. Na fian lomi hawl kha ka fiang ko ti duh hlah. Zeicahtiah cun siizung le sii kong hi ṭihnung a ngaimi a si. Sii pakhat din din ei ning hmanh na ti khawh lo tikah zingka i ding kha zanlei eu na ti hna. Thirang a neimi kha thirang na thi a tam a tam tawn na ti hna. A pingpalo in hawt lehmi hi an tam ngai cang te kha sizung len in theimi sa khan hi ka nawl kan duhmi hna cu hawletu vialte nan thiamnak kan upat ko hna. Sihmanhsehlaw na hngalh lomi na fel lomi holh in ahohmanh holh lehpiak hna hlah ti kha kan nawl hna. Cu bantukin si le ai i ningcang zong kha ṭha te chim u. Nangmah cu doctor bawmtu na si lo. Doctor bia chim ning kha nangmah chim hau lo. Nang cu doctor ka le mizaw kar ah hawl le tu sawsawh lawng na si. A zeihmanh authority power na nei lo. Cucaah cun nangmah ruahnak in zeihmanh chim lo ding si. Doctor nih chimmi kha an chim ning tein chim kha na rian kan rian si cio. Cucaah cun hawlet tu vialte nih hin hi hawklet mi hi Pathian rianṭuannak bantuk si tiah zum in zumhnak le dinfelnak le a hman ning tein le kan thiam i hawl lawng kha lepiak ko hna u si ti kha chim ka duh. A pathumnak ah rianṭuan ning. Ramdang kan phan cu tikah hin rianṭuan lo cun a ngah lo. Sihmanhsehlaw theih ding cu kanmah nih rian kan herh. Company nih minung an herh ve. Kan i khat. 50-50 kan si. Cucaah cun company nih rian minung i herh ruang caah khan na ṭuan ve. Nangmah zong nih phaisa neta na ṭuan ve i kan i khat ti lungput nih bu tein aho poah rian ṭuan ding si. Mah rian ṭuannak ca khan na qualify cang. Na qualify cang ca nama kha i zum, i bochan in rian hi ṭuan ṭha bik. Company or warehouse ṭuan tikah hin a ṭha bikmi cu first shift si. First shift si. First shift um lo sual si ahcun lo thei lo in second shift hi ṭuan awk si. Zangkhuadei rianṭuan cu a si khawh si ahcun ahohmanh ṭuan lo ṭha. Zeicahtiah cun Khuazing Pathian nih zan cu ihnak ah a kan sermi a si. Chun cu rianṭuannak ah a kan serpiakmi si caah khan zeiruang ah dah zan ṭuanmi kha lakha tam an i pek hna timi kha ruat hmanh. Ruat ko. Khakha ruang um. Cucaah cun chun ah rianṭuanmi hi ahopaoh nih ṭuan khawh i zuam u law zeiruangah damnak a si. Family caah ṭhatnak a si. Cucaah cun fellowship hi rianṭuan cu a ṭha ti ka ruah. Rianṭuannak hin ṭhawn tim hlah usih. Rianṭuannak ah ṭhawn a tim hlah usih. Fel te tim ko usih. Fel tim ko u. Tuchun ah 40 na tuah lai te 40 cung kha tuah duh hlah. 40 ka tuah ko. Ka ṭhawng te phun in sawma thong tuah tuah duh hlah. Mah ruangah khan phaisa nin an i chap hlei lai lo. A cheu company tu cu pick up an um i a tam deuh an pick up si ahcun lakah tan an pek ve, an pek ve hna. Kha bantuk kha cu i hnek ṭhawn a hau ko. Sihmanhsehlaw a tlangpi in company paohpaoh hin rate an nei cio i cu rate te cu ṭuan a si ko caah ṭhawn a tim loin fel a tim ko ti chim ka duhmi si. Ṭhawn aa tim ruangah a tampi harnak a tongmi le mi tlamtling lo kan tam pah ngai cang. Mah cun na ṭhawn ruangah hohmanh nih phaisa chap ni si lo. Na ṭhawnter ruang tu ah khan OT i an chiahmi kha mah ni ah khan na ṭuan dih sual. Na ṭuan dih sual te ah khan OT ca i a chiahmi rian kha ṭuan ti lo i OT an pekmi hna zong kha nangmah khan na hmu ti lo. Cucaah cun rian kan ṭuan tikah hin thlakhat caah ṭuan si lo, kumkhat caah ṭuan si lo, a si khawh si ahcun caan saupi ṭuan ding si i khakha thadam tein zangdam tein ṭuan hi kan i tim awk si. Ṭhawn le percentage pekmi rian ve ko e. Sihmanhsehlaw khakha ka chim mi cu loin ṭhawn le percentage tampi ṭuan hi fim cu a si hrim lo. Hngal zong a si lo. Hi cu ngat phunkhat a si. Kan Lai phungtluk ah minga forh forh aa zuammi a ṭhawng ka ti hna seh, a thiam ka ti hna seh ti bantuk si. Kha bantuk na ṭhawn ruangah percentage tampi na tuah ruangah khan phaisa kha an i pe hlei lo. Company a miak, nangmah na sung. Mah ta thazaang ṭhawnnak in minṭhat hmu hi hrial a ṭha. Ka nor ṭhan lai. Thazaang ṭhawnnak in minṭhatnak hmu hi hrial ṭha. Fel tein rianṭuannak tu hi a ṭha. A fel, a ding timi rianṭuannak thawngin laksawng hmumi hi a ṭha tuk cu si. Cun Chin miphun hi hawl kan thiam lo tikah company ah hin duhsah duhsah tein line leader, line leader hna, manager hna hi Laimi Chin miphun chiah spa tong. Mah cu Chin miphun an mun ruang caah Lai leader na si timi kha philo ding, philo ding. Chin miphun an ruang caah manager na si kha philo ding. Nangmah na rian cu bawmh herhmi hna kha lunglawm te le toidor te bawmh kha na rian si. Hnek ding si lo, cung le upa hna mithmai cung le upa hmai ah mithmai ṭha na duh ruangah khan Chin miphun kha siasat hna hlah, zomtai hna hlah, nek hna hlah. Chin miphun nih an ka cawm. Chin miphun nih employees an ruangah hin keimah mah ka ka ṭuan timi lungput te kha neh bu tein Chinmi hnek loin zeidah ka bawmh khawh hna lai ti tu kha ruat u selaw manager nan si ah line leader nan si ah kan upa hna kan ṭihzah hna sihmanhsehlaw nan post kha bawmh he hna caah ningcang loin hmahin lo tein na ṭuan na ṭuannak company Chinmi pumhnak nih khan aw ni cu amah lengid um caah amah manager um caah i lawm hna seh a hnangam hna seh biahalnak ka duhmi cu zei ruangah dah Chin miphun line leader le manager umnak poah ah Chin miphun nih rian ṭuan duh lo timi hi ruah ngai si. Ngol ṭhan tuah lai. Zei ruangah dah Chin miphun line leader le manager umnak ah hin Chinmi nih rian ṭuan duh lo? Number two, zei ruangah dah Chin leader, line leader le manager Chin miphun an um ko na tein pakhat kha bawmh an har tikah miphun dang an fuh hna. Zei ruangah dah miphun dang an va fuh hna? U le nau hna, rawdawh ngaingai ding an si. Chin miphun cu zaangfahnak, zawnruahnak, tlawmainak a nemi miphun kan si. Culawng sila Pathian zum kan si caah khan Bawipa fa na sinak kha na rianṭuannak kha langhter law zaangfah awk a simi kha zaangfah hna, chim awk a simi kha chim hna. Cung le upa hna mithmai ṭha hmuh duh ah cung le upa hmai ah min ṭhat duh ruangah khan tanglei kan Chin miphun upa hna kha rianṭuantu hna kha zomtai ding si lo nauta ding si lo an herhmi tu kha zeidah ka bawmh khawh lai ti ding kha Lai leader le manager sinah hin chim ka duh fawn. Cun HR HR Chin miphun an um caah HR rian hi na hmuhnak si. Ngol ṭhan ta lai. Chin miphun Kawlram rami minung kan um caah HR ah hin an in chiah khomi na si timi kha philh awk si lo. HR rian cu a thei lomi bawmh ding, miharsa hna tlangtlak ding, employee bawmtu khan a si. Employee handak petu na si lo. Employee nihsawhtu na si lo. Employee an herhmi bawmtu dingah keimah kha ka um timi job ethic te kha tha te hngah a hau. Nangmah cu rian a ṭuanmi hna an boss na si lo. Hol ṭhan lai. HR cu rian ṭuanmi employee hna i an boss na si lo. Ti kha na fiang ngai hau. Nang cu an rian ṭuanpiaktu na si. Kha kha employee an um caah khan HR timi kha um ve caah khan na rian na rian ṭuan ning cu ruahchannak he bawmh a rami, lungretheihnak he bawmh a rami, zeidah ka tuah lai ti a thei lomi hna bawmtu caah mah ka hmun ah khan rian khin a si. Na rian na rian ṭuan ning taktak cu kha bantuk bawmh awk a simi kha lunglawm tein tangdor tein bawmh hi na rian kan rian si ko timi ka chim ko duh i cucu HR rian a si. Cucaah cun zeiruang dah miphun dang HR an um ve, Chin phun an um ve. Zeiruang dah company pakhat ah Chin miphun nih hin kanmah Chinmi sinah bawmhnak hal loin ram miphun dang sin an kal timi hi ruah hin ning zong a zak ngai zong a chia. Cucan HR i num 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 chan cu miharsa bawmtu ding le tlangtlatu ding le hi bantuk employee Chin miphun employee an um caah keimah hi HR ka ṭhu timi kha nangmah an comtu kha employee Chin si kha philo ṭha. Ka dawtmi Chin miphun hna, cucaah rianṭuan zia thiam u sih. Lungput ning thiam u sih. Miphun dang hmai ah hin thurhnawm lo tein sang le veng ah a thiam bikmi si hna u sih. Rianṭuannak zong ah hin Chin miphun tiah setsah zomtaih lo tein upa tizah bu te he ṭuan u sih law leader nan si ah manager nan si ah HR nan si ah hawi le tu nan si ah kan rian hi bawm hermi bawmh ding ah a si timi lungput nei bu tein hmailei ka hlang usih law miphun dang hmai ah mithmai ṭha kan hmu lai i kanmah Chin miphun zong nih thluachuah ni pek hna lai thla ni cam pek hna lai i cucu Khrih nu si ko lo maw ti kha ka ruat caah tuchun ah Vawleicung Chin miphun kan umnak vialte ah hin nunzia thiam dingah nan dihlak bu Khrih min in kan sawm hna. Khuazing Pathian nih kan Chin miphun le kan ram thluachuah pek ko seh.